Visuddhijutimiddhibakābhidhānamuttamaṃ, āyuṃ devatānaṃ sambuddho sabbalokuttarā muni. Tassa sarīre brahmarā sambuddho tejasito aṭṭhapaññāsaratano bhāsito sadevake nibbānapāpako loke vassa sattasahassayugo karonto no santi sukhitā ca mayaṃ sattapadumo nāma sambuddho lokajito narāsabho aṭṭhapaññāsaratano virocati vassa sattasahassāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sattā karonto no aṭṭhāsītiratanopeto nārado sabbakāmato nirantaraṃ divarattiyojanam pabhānāvuti vassa sahassāni tatvā loke vināyako muccati dukkhato sattesūpi sotthiṃ karonto no aṭṭhapaññāsaratano padumuttaro mahāmuni tassa bhāgādhikaraṃ sipparanti dvādasayojane vassa sahassāni tatvā loke matantato muccati bandhanasantesopi pālento no sadā aṭṭhāsītiratanaṃ mahāmuni sumedho nāma sambuddho navuttisahassayugo tassa bhāgādhikaraṃ sipparanti yojanaṃ sataṃ no sadā buddho bhāyehi vividhehi ca paññāsara peto sujāto nāma sambuddho hemavanno mahāvīro mahādhammavinodano navuti sahassāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karonto no aṭṭhāsīti peto piyadassi mahāmuni navuti vassasahassāni tatvā lokagganāyako sopi sabba sabbarogasokapato sabbadosaṃ vinassantu sabbasotthi karontu no nirogī atthāsi nāyako tassa pakaṭikaraṃ sipparantiyojanam satanirantaraṃ divarattinato karontu no dhammadasī ca sambuddho asīti attamokkhado adhirojjati tejena satteva suramanusse tassa āsane datvā loke mahāyaso sabbasattepamucceti byārakkhato no sadā siddhattho nāma tiratanamokkhadoti bhavisoti janako satasahassa āyuko saṃsārasāgaraloke santā sadevake nibbāpeti ca so sadā sadā sotthiṃ karontu no sattiratanamuppeto tisso nāyako anupamo assati so atulo uttamo jino vassa satasahassāni āyu tassa mahesino ārogayañca sukhaṃ hontu no tassa tejasā aṭṭhapaññāsaratanoposo lokagānāyako janapūjavibhūtento nibbāpeto sadevake navo divasasahassāni datvā loke mahāyaso uddharanto bahusatte sadā karontu no asītiratanoppeto vipassī lokanāyako pabhāṇitvavate tassa samantā satayo devamanussānaṃ bandhanapparimuccayi asītisahassyugo nātho sotthiṃ karontu no satati aṭṭhamuppeto ko pabhāṇitvavate tassa samantā yojanadāyesopi atulāyo sambuddho satatisahassyugo karontu no sadā Vessabhū nāma sambuddho nāmarupasamuppamosati ratanamuppeto sati ca sahassyugo brahmadeva sehi nāgasoraticehi va pūjitopi sadā nātho sadā karontu no tādisaratanopeto Kakusandho mahāmuni tassa kāyāni caranti pabhatvā tassa yo Cattāri sahassāni dasa āyu anuttaro karonto so sadā nato āyuṃ sukhaṃ balañca nukona buddho tisahatthasamugato tisavasasahassāni āyu dasa mahesino dhammamattena tapeta mahītale ca janataṃ sadā sotthiṃ karonto no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro vīsati to vīsasahassā āyuko anupamo sammāsambuddheva sadā anuttaro karonto no mahāsantiṃ ārogayañca sadā aṭṭhārasa ātupito gotamo sakyavadano sabbaññu sabbadhirako sabbalokasukhappado sambuddho bhaggehi maggavāyuto vijjācaraṇasampanno sotthāyārogyadhātu no appaṭiṭṭhā ca sambuddho satakoṭiyo sabbalokāmabhiññāya sabbasattānukampino sabbaverabhayātītā sabbarogā sabbadosavināsito sabbasotthī karonto no. Anāgate ca sambuddho metteyyo to mahiddhiko mahādevo santiṃ karonto no. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena co ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṇāgaṃ candaṃva asitāsitaṃ. So brahmā paramatto ca buddhā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno manto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe sabrahmake mārasenā abhikkāmuṃ, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha kaṇhatha bandhatha rāgena maddho vo samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇabbhā naṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ sutvā asaññisatā devā saddamanussāvesuṃ. Asaññisatānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atthi devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmanto koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva maṃ āhusīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Koṇḍañño bhaddeyo vappo mahānāmo ca ete pañca mahātherā pañcavaggīti vuccare. Jayanto bodhiyā sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Ārogyāparāmā lābhā santuṭṭhī paramaṃ dhanaṃ, paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ.